unboxing semua snack Mickey Mouse. Wah, aku punya 3 snack Mickey Mouse nih guys. Ayo, kalian di sini siapa yang suka Mickey Mouse? Angkat tangan. Kalau dari kemasannya ini kelihatan lucu banget ya guys. Oh iya, kalian di sini ada yang udah pernah cobain belum? Yuk kita langsung cus buka aja ya. Wah, ternyata di dalamnya itu ada kemasan kecil-kecilnya yang lumayan banyak nih. Wah, ternyata kemasan yang di dalamnya juga nggak kalah lucu nih guys. Kalau kalian bawa bekal ke sekolah, pasti teman-teman kalian pasti kepingin. Bener nggak guys? Kalau penampilannya sih kayak biskuit Lotus ya. Tapi gimana ya rasanya? Oh iya guys, ternyata rasanya beneran kayak biskuit Lotus. Bisa dibilang rasanya tuh hampir sama banget.